Hello, hai nang ho. Erat sam lang ko yung tum kan. Tum talo, erat sam lang. Acha Korli, archok itu koklo, mo ane nangle ate nangke, kopi program ho ke resi ho. Neke bhai, jothom mithom athurthe, Free Fire pacha upload jiko. Wow. Koson ko, ne ta jothom mithom athurthe kan lo. Ne theke ne girlfriend me thek ki lo kiti. Wow. Jothom mithom neke pardon rani ko. Ba ko, nang nuvet pasi mutur ke, ingcham nangtin ko ibo. Lahai ke matha damdelo di bhai. Lalo di. Lagi pilote. Arong do, sabji ko di. Potlo ta. Kopi pusi la, nang girlfriend ne ponde. Ne girlfriend nang ponde, pola son ukul thukul kong ke. Wow. Neke non ko ke ne girlfriend avedet po lahai matha teti. Te. Tani isi kaprek kamatha dolang. Te nang pilo matha dolang ke. Alam abang lalo ti bhai. Non alam ke akai le akai, adin le adin. Mo ke epo son ko mane aphan inghu ponle na, lasi ne kaphere. Ahok lo nang matha ta, ne pai arje leke me pen. Bo ka, nut kaprek ko mane asar ma pen chingkidun vai vai ra, dunlet noi kong ke. Nepo ke mek serek tek thulang mo ko mane asar pimar chongkreng ban ha mo chodak ko. Wow. Apa pu chole kang bujik kali ko la. Te. Bang po pan teng buji. Itum ison kam kian ti ti mandi. Kopi kam lo ko? Itum osomar do-an eh. So, position am do ne. Tio pai puta wrong number pen chingki long nangne, lapen pakar pakar nong nangne, pavan ta pavan nong nangne. Wow, good idea. Dante pini pen mak klem phit na. Da, nang kanang tum asan chom osomar aphan organize mo. Ita ni tum asan chom aphan chethan pu. Da, da, da. Da. Ta the, tani isi kamatha kaprek dolang. Kopilo nang matha ke? Eh, oh, good idea. Dante pader de payment klem phit na. Da, nang ta nangtum. Ah!